I vekin dingto khawm lai ni in ah, media te in ah lem thei leh hong suaksak hen la, tuni a ding Pasian kammal din lamin sim khawm leng cih tua hong zawn nuam ing. Ai ve. Hi takah tu kum a thubulphuh tang khatna A na bek kong koih hi in ah, tua ciangin ah, a nihna Zekhariah 4 tang 6na, a thumna Sawltak a lian 1 a neu 8. In ah tu kum, tuni ka deih deuh in ah thubulphuh in ah thupha puak nang Kha Siangtho vangliatna kisam cih tawh hi in ah, tuni thugen ding pen, tuni in ah Sia Pum in ah lam hong sialsak kholh hi leh kilawmsa ing. Halleluiah. Hong nasia mahmah kha ding hi. Amen. Lawp mahmahna tawh simkhawm ni. I vekpi in ah a nih, khat, nih, thum. A zawng mite tungah lungdamna thu puak dingin Topa in kei sathau hong nilhin hong sawl ahih manin kei tungah Topa Pasian Kha hong om hi. A nihna ah Zekhariah, hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. A thumna ah Sawltak lian 1 neu 8. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea khuasung, Samaria khuasung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi. Khutbetna hi tawh Pasian kammal i at ding lai in ah tukik ni ei le, lungdam ei le. Halleluiah. Tuni in ah hih munah Pasian kammal gen thei in ah cidamna hong pia a masa in ah Topa tungah lungdam ka ko masa hi. A dang kong gen ma in ah, den in ah thuzaksak ding khat hong om kik pak in ah, khangno lam pan hi in ah, hih takah projector nih koih beh ding cih, nungkum a thukhensatsa om hi in ah, tua pen khangnote in ah tukal hong tung ding Saturday pawl a tam maw, tua takah amau fundraising hong nei in cin, tua takah bang lo hong hiam khat hong zuak maw bang maw khat hi in cin, tua takah hong pai ciangin ah tampipi pia in ah, a val a pu khawng nong pia in ah na api ziahziah ni cih tua hong zasak ing ei. Ei, khutbeng ni, khutbeng ni. Halleluiah. Tukum pen piakkhiatna hi nak le pen khutbeng ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua tak ciangin ah nungkal nipi ni pen ko ka omna mun na man lo in ah, inn khawng na tut khengkhang mawk in ah, nuam pha het lo hi. In ah, a ngeina ding i sak khak leh ngeina het lo in ah, ka sunglam nuam lo, sung pai kei ciang a, tua ni nung nipi pen, Sani ni ahi zong, nipi ni ahi zongin koimah vak zo mahmah lo in ah kikulh cip in ah, na mun, ka mun na man kei in ah, a yang Topa in ah note thungetsak-nate, pawlpi mite thungetsak-nate hong dawngin tuni in ah ama i pulpit siangtho sungah tungah hong dingsak ahih manin ah tuni in ah damna hong pia Topa tung le thungetpih pawlpi mite tungah lungdamna kong ko hi. Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tukum pen thupha puak kum hi in ah, thupha i puak theih nadingin ah, a thupha mahmah en i ngah phot kisam e. A thupha ngah lopi in ah, va puak khiat ding zong bang thupha puak hiam ding cih zong khat veivei om thei ciang a, hih takah thupha puak kum i cih ciangin ah, a diakin ah kha thupha hi in ah, tua thupha puakna ah, den a i cih bangin ah, Kha Siangtho vangliatna lo tawh pen hih thupha pen kipuak zo het lo ding. Ei sung mahmah zong tua thupha a kisam hon khat om ding hi hang. Isaiah sungah, i thupulpuna sungah, a genna sungah bang ci hiam cih leh, salin a kimante na ci in ah, a thongkia mite na ci in ah, lungsim kitamzan mi, ei sungah tua dan nak tam lo ding hi hang. Om ding hi hang. Tuni ei sung mahmah zong tua thupha kisam hi ve. Thupha a puak taktak pen kua hiam cih leh Kha Siangtho hi. Halleluiah. Thupha puak kum ah Kha Siangtho in i pawlpi a dingin thupha hong puak ding a, tua pawlpi a chungah hong puak khit tak ciang kidim letin tua vangliatna i ngah tak ciang, tua khit ciang ei pen mite a dingin thupha hi kik ding hi hang. Tuni-in Kha Siangtho thupha hong puak ding, eite in ah muaka limtaka i na ehkhan theih leh ama hong puak thupha pen eite tungah hong tung ding hi. Halleluiah. Thupha puak Kha Siangtho bang ci nuam phial ing. Amah in ah mite zangin ah eite tungah thupha hong puak a, tuni-in ah i pawlpi a ding zong Kha Siangtho in thupha hong puak in ah, nang a ding ah, na innkuan a ding bang kisam diam ci-in na ngaihsun in. In ah Kha Siangtho pen Jesu Gumpa Honpa i san theih nadingin ah Kha Siangtho lo tawh zong kisang thei lo hi. Korin masa a lian 12 a neu 3na sungah bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho i lamlahna om kei leh kuamah in Jesu pen Topa hi ci thei lo hi ci mawk ahi ve. Jesu i muh theih mahmah, i muh theih nading bekbek zong Kha Siangtho lamlahna kisam hi mawk. Tuni-in ah ei pawlpi sungah, i unau sungah, innkuan sungah Jesu Gumpa Honpa a sang thei nai lo, ka Gumpa hi, ka Topa hi a ci nai lo zong om ding hi hang. Tuni-in tuate a dingin ah tuni-in thupha Kha Siangtho in lampi honsak kei leh thupha hong puak ngiat ta hen. Tua Kha Siangtho i laisimna sungah bang ci, ka sungah hong om hi ci. Halleluiah. Pawlpi sungah hong om hi. Nang sungah zong hong om hi. Halleluiah. Tu mahmah hong ompih hi tua Kha Siangtho in. Tuni-in tua Kha Siangtho na pahtawi tawi in. Halleluiah. Kha Siangtho na lungdamsak in. Halleluiah. Amah in ama puak thuphate amah in ah a banbanin hong ngahsak ding hi. Amen. Korin masa a lian 6 a neu 19na sungah bang ci, eite i pumpi pen Kha Siangtho tenna innpi hi ci. Tua leh Kha Siangtho tenna innpi ahih leh Kha Siangtho bang mun ciangah teng ahi hiam cih pen hong thupi mahmah ding ahi ve. Ka inn sungah kei tengin, ka inn sungah room tampi tak om in ah, ka inn sungah Kha Siangtho hong teng hi ci-in ah, ahi zongin ah ka kitchen ciang bekah Kha Siangtho ken na letkhan mawk leng ka innkuan a dingin ah kicing zo lo, hong luahdim zo lo ahih manin ah kei pen Kha Siangtho makaihna lut zo lo ka hi ve. Nang sungah kei sungah Kha Siangtho hong teng hi mah hi. Ahi zongin ah tuni-in tua Kha Siangtho bang inn bang mun ciang i nuntakna aman hong luah zo a, tua pen thupi mahmah hi ve. I innkuan sungah, i room sung khempeuh, i nuntakna sungah ni khat in ah nai 24 in a ya, tua nai 24 pen room 24 in tuat lecin, tua nai 24 sungah Kha Siangtho in room bangzah a ngah hiam? I nuntakna sungah nai 24 sungah room khat beek, nai khat sung beek Kha Siangtho in mun a ngah kei leh bel, tua ni pen Kha Siangtho makaihna nuai-ah ei a kipai nawn lo hi a, khatpeuh i makaihna nuai a kipai ta hi ciangin ah ei pen na khat dang khat i sila a suak pak hi ta ve. I telsiam hia guai? Kha Siangtho i hong luahdim kei leh maw, na dang khatpeuh i in hong luahdim a, na dang khatpeuh lunggulhna in hong luahdim tak ciang tuate i sila a kisuak lak thei hi. Tuni-in tua bangte i sila panin i suahtak theih nadingin i telh loh hangin ah khat veivei sila, na khatpeuh i sila i suah hun tam peuhmah e. Khat veivei i theih loh hangin ah ni khat thapai bang media te i sila kisuak kha mai thei ding hi. Facebook te i sila kisuak kha thei ding hi. Sum le pai deih lua in ah nipi ni nangawn overtime kuan to mang in ah tua tong ciang bang ci, nipi kal khat ah ni sagih om, tua khempeuh na sem in na kuan leh nang pen dollar sila na hi suak pai. I tel loh hangin ah khat peuhpeuh i, na khat peuhpeuh i sila kisuak vat thei hi tuni-in ah. Thongkia, thongkia i cih tak ciang bang suakta lo. Bang hang suakta lo? A muh khat nei ahih manin ah suakta lo. Khat veivei ciangin ah mi pawlkhat pen a muhdah uh tam lua ahih manin ah, hua lam a pai leh a muhdah om ahih ciang pai nuam lo, vakkhia nuam lo, hua lam a pai leh a muhdah om a pai nuam lo, a inn ah kikulhcip, suakta lo. Muhdahna tam luat leh zong tua pen thongkiatna khat ahi ve. Tunin thongkiatna hiam? Na lungsim a kitamzan hiam? Tuate panin a suaktak theih nading tunin Kha Siangtho eite sungah om khin a, hong ompih khin a, ahi zongin tua Kha Siangtho in tuate pan hong suahtak theih nadingin bangci, nisimin tua Kha Siangtho na pahtawi in. Kha Siangtho lungdamsak in. Amah tawh hun na la in. Halleluiah. Bangci bang Kha Siangtho pahtawi ding, bangci bang Kha Siangtho kiluahdim thei ding. Biaknate na kihelnate in tua pen Kha Siangtho na pahtawina hi. A zenzen in ah Monday thungetna na pai leh, na pai ciangin ah na room khat pen Kha Siangtho tawh kidim hi a. Ni thum ni nupi hun ah na pai leuleu ciangin ah room nih kidim to leuleu a. Halleluiah. Hong kidim to hi. Tua ciangin ah lasinna na pai ciangin ah room thum hong kidim to leuleu. Telsiam hia? Saturday thungetna pai to leuleu tak ciangin ah room li bang na room hong dim to hi ta hi ve. Nipi ni pai to lai, room nga na room sung dim ta hi ve. Tua bangin ah Kha Siangtho pahtawina na kihelhel tak ciangin nang pen bangci, Kha Siangtho makaihna nuai a pai na hi ta a. Na theih loh kalin ah sila na suahkhakna panin ah damdam a, a kihemhem khia na hi ve. Tua biakinn sung na om sungin ah phone en lo na hih manin ah tua sung pen nang pen Facebook ahih kei leh media te sila pan a suak ta hi hiau. Na theih loh kalin en kei ning ei ci a, kidekte ta, ki-ipte ta kul lo a, Pasian biakpiakna na pai ciang nang pen a kideksa hi ziau. Amen. Biakinn ah tua bang kikhopna na pai ciangin ah heh kei ning ei ci a, ki-ipte ta zong kul nawn lo a, a lulua heh lohsa hi ziau hi vaw. Amen. Tua pen na sungah om Kha, ei sungah om Kha Siangtho pen pahtawitawi ding. Amah pahtawitawina kihel, kihel, kihel lecin na salsuahna panin damdamin suakta ding hi teh. Thakhat thu in zaw bel pai ken cin. Ahi zongin ah zu duh mahmah na hi leh, tua bang na kihelel leh damdamin na zu duhna hong bei ding hi. Sahdah kun pawng nene a phiat thei lo, zatemna panin ah a phiat zo lo na hi leh, tua bang Kha Siangtho kipahtawina na kihelhel lecin na za duhna tawmtawm in hong beibei ding a, a tawpna tak ciangin ah na za na khawl lam nangawn nang thei lo, aw ka za lah tem nawn lo ka hi a, ci mai ding na hi ve. Halleluiah. Tua thupha hong puak ding Kha Siangtho eite sung om hi vaw. Amen. Tuni Topa in ah hih thupha puak kum ah salsuahna panin Topa in hong suaktasak ta hen. Na pahtawitawi nak leh tuni in ah na sungah om Kha Siangtho na pahtawi, na innsung na pahtawitawi nak leh a sawtna tak ciangin maw, na innkuan sungah na ta maw, na pasal maw, na zi maw khatpeuh Jesu gumpa umpa a sang thei nai lo, ka Topa a ci thei nai lote nangawn in ka Topa hi ci-in ah ni khat ni ciang teci hong pang ding hi. Tua dingin Topa in Kha Siangtho in lam hong laksak ding hi. Tuni tua Kha Siangtho pahtawi in khut pen awng ziahziah lai ni. Halleluiah. I nuntakna tua Kha Siangtho pahtawi den ni. Zingciangin pahtawi ni, nitakin pahtawi ni. Lungdamsak den ni. Nang le nang na lungdamsak nadingin ah na hanciam zawh kei leh biakinn ah biakpiakna activity te na paina in tua pen a pahtawi hi ci-in ah, tua sungin ah na vangik honpi khat na theih loh kalin na paikhia hi. Tua tak ciangin nidanga na heh mahmahte khawng, nidanga mi khat in hong hopih ciangin ah na heh mahmahte khawng tun heh nawn lo ding ci-in ah, amaute bang bel hehpihhuai sa-in thu bang ngetsak nuam ziahziah ding na hi ve. Halleluiah. Heh kei ning ei ci-a ki-ipte tate hi nawn lo a, hong hehsak dingte nangawn pen en hehpihhuai sa-in thu ngetsak ding hi kik zaw aw. Halleluiah. Tua zah ciangah a sem zo Kha Siangtho hi vaw. Halleluiah. Tua na pahtawitawi lecin, amen. Ahi zong na pahtawi zawh kei leh bel khatpeuh in hong ci leh heh bakbak ding hi teh. Tuni-in tua hehna silate pan, ahih kei leh sila tuamtuamte pan, na thongkiatna pan, mi khatpeuh na maisak zawh lohna, na thongkiatna panin na suahtak nop leh Kha Siangtho eite sung om khin a, tua na pahtawitawi nak leh tuni-in ah a lam damdamin tuate panin ah na suakta ding hi. Kha Siangtho pen thupha puakin hong pai hi. Tua thupha tukum in ah A puapi mi kim tung inah hong tung ngiat ta hen. A suakta nai lote tung hong tung ngiat ta hen. Jesu ka Topa i ci nai lote tua Kha Siangtho in lam hong lak hen la hong ci thei ngiat ta hen. Halleluiah. A nihna, a level pen hong khangto e. Hih pen level sang mahmah ta ding e. Tua Kha Siangtho pen inah ei sungah hong luah dim khat tak cianginah mite ah i hop theih kik nading pen thu maimai hong hi nawn lo hi. Om maimai tawh hong kingah nawn lo hi. Bang hang hiam cihleh tua Kha Siangtho mi, kua ci gen ziam ni kiam cihleh, Kha Siangtho vangliatna lo tawh thupha kihawm thei lo. Bang hang hiam cihleh tua Kha Siangtho vangliatna ei sungah hong dim kei leh ei a ding i hawm ding om lo. Hih takah dena i sim Lai Siangtho sungah tua le tua Kha Siangtho vangliatna i ngah theih nadingin bang kici ding? Hih takah tua Kha Siangtho vangliatna le dena i ka gen masak i sungah om Kha Siangtho cih pen kibang lo hi ve. I pianthak tunginah Kha Siangtho pen ei sungah hong tenga tua pen sen khat hi a, dena i gen ciangciang hinah. Ahi zong tua Kha Siangtho tawh kidima vangliatna tawh nasepna cih tak cianginah Kha Siangtho baptaina a gen nuam hi ngei. Kha Siangtho i neih khit tak ciang, Jesu Khrist i Gumpa Honpa i sang khit tak cianginah a next ah Kha Siangtho sungah kiphumna, Kha Siangtho baptaina tua pen kisam hi hang. Tua Kha Siangtho baptaina i ngah tak cianginah vangliatna kingah a, tua paninah mite a dinginah thupha a puak zo pan ding hi hi. Tua hi cianga Jesu in a nungzuite kiangah a gen a na vaikhak bang hiam cihleh, tua Kha Siangtho tawh kiphumna, Kha Siangtho hong puak ding pen na ngak un ci mawk ahi ve. Tua vangliatna na ngah lohpi unah na paikhia kei un, dena i simna sungah. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a ci mawk hi ve. Hih takah ka gen nopinah mi khatpeuh piangthak khit cianginah Kha Siangtho kinei panin, ahi zonginah Kha Siangtho vangliatna tawh na lianpipi i sepzawh nadingin Kha Siangtho baptaina kisam hi. Pianthakna le Kha Siangtho baptaina a kilamdangna pawlkhat en suk ni. A masa inah Jesu i nuntakna en lehang, Jesu pen gupkhiatna ngah nadinginah amah tawh eite pen kitehkak thei lo hi. Bang hang hiam cihleh Jesu pen hong suahkhiat limlima amah pen Kha Siangtho neisa a hong suak hi a, ahi zong eite i suahkhiat tak cianginah mawh neisa a kisuak hi a, Jesu pen a sih khit tak cianginah ni thum ni ciang amah thokik a, eite i level i sih khit tak ciang ni thum sungin kivui hi hang. I kilamdanna. Ahi zonginah eite inah Jesu Khazih in Gumpa Honpa i san tak cianginah Kha Siangtho i sungah hong teng inah tua tak cianginah Jesu tawh a kibang thei pan i hi hi. Ahi zong tua pen Kha Siangtho baptaina hi nai lo hi. Tua khit tak cianginah Jesu pen Jordan gunah hong kituiphum e. Hong kituiphum tak cianginah bangci, Luka a lian 3 a neu 21 le 22 sungah en lehang, hong kituiphum tak ciangah Kha Siangtho pen vakhu bangin hong leng inah ama liangko tungah hong tu hi ci. Tua pen Jesu pen Kha Siangtho tawh a kibaptaina hi ve tua pen. Tua Jesu Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho a neih, a kibaptaina le Jesu a suah kikal pen kum 30 sung bang sawt e. Tua leh hih takah Jesu in Kha Siangtho a neih le Kha Siangtho tawh a kibaptaina pen kikal pen kum 30 sung bang sawt e ve. I gen nopin Kha Siangtho neih le Kha Siangtho baptaina a kibat loh zia a gen nuam hi. Pianthak ciang le Kha Siangtho baptaina ngahna a kibat loh zia a gen nuam hi. Jesu pen Kha Siangtho neisa in hong suak a, ahi zonginah kum 30 tak cianginah baptaina hong ngah in, tua tak cianginah vangliatna hong ngah a, Kha Siangtho makaihna tawh gamlakah ze-etna thuak ding pai. Tua khit tak cianginah na lianpi hong sem, na lamdang hong sem hi. Kha Siangtho tawh a kibaptai ma inah aman bangmah sem loin om hithiat hi. Ahi zong a baptaina a ngah khit tak ciangin ah na lianpi hong sem panin mite a ding thupha hong hi pan hi. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho neih le Kha Siangtho baptaina a kilamdan zia Jesu nuntakna tungtawnin ah i muh theihna dingin ah kong genna hi. A nihna ah nungzuite nuntakna sung en lehang, nungzuite in ah a neih a lam teng nusia in ah Jesu na sang na zui uh a. Tua tak ciangin ah Jesu mahmah in zong Luka a lian 10 a neu 20na sungah, vantungah na min uh a kikhum manin na lungdam zaw un ci-in na ci ahih manin ah amaute pen a piangthakte hi cih pen kimu thei hi. Ahi zongin ah Jesu in ah Johan a lian 20 a neu 20na ah a hu sangin Kha Siangtho na sang un hong ci sansan kik e. Tua khit tak ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, vanah a kah ding tak ciangin ah Jesu in ah, Pa kamciam na ngak, Pa kamciam na ngak un ci ahih manin ah, hih Jesu in ah a hu a sanna Kha Siangtho na sang un a cih in ah amau pen Kha Siangtho tawh kibaptai nai lo hi cih pen kithei. Kha Siangtho tawh hong kibaptai pen bang hun hiam cih leh, Pentecost ni hong tun tak ciangin ah nungzuite khempeuh pen amau Kha Siangtho sungah hong kibaptai, hong kiphum in ah tua khit ciangin ah vangliatna hong ngah a, tua khit tak ciangin ah amau na lianpi hong sem hi. Tua leh Kha Siangtho ngah, Kha Siangtho Pentecost ni hong tun a Kha Siangtho sung a kibaptai na le a kibaptai ma le before and after, tua tak suak, tua tak minthang mahmah hi ven maw. Kha Siangtho baptaina before and after pen kilamdanna tampi tak om hi. Pentecost ni hong tun masiahsiah nungzuite pen a piangthak hi a, Kha Siangtho zong nei uh hi. Ahi zongin ah Pentecost ni tak ciangin ah Kha Siangtho baptaina ngah pan a, tua tak ciangin ah na lianpi hong sem pan hi. Tua pen nungzuite tungtawnin ah i muh theih dingin ah Jesu neihna le Kha Siangtho baptaina a kilamdan zia i muh theih dingin ah tua a nihna kong gen nuam hi. A thumna sungah et dingin ah Efesa pawlpite nuntakna en leng, Sawltak a lian 19, 1 pan 5na sungah kimu thei a. Efesa pawlpite in mawhna kisikkikna hanga Johan tuiphumna ciang bek na thei pan in amau pen piangthak nai lo hi. Tua tak ciangin ah Paul in tua takah thuhilhna hong nei a, tuiphumna hong nei in, tua tak ciangin ah a khut nga in thu hong ngetsak tak ciangin ah Kha Siangtho hong tung hi ci. Tua takah Kha Siangtho hong tung in tua takah amau pen pau tuamin hong pau hi ci. Tua takah tuiphumna khit tak ciangin ah Paul in thu hong ngetsak tak ciangin ah amau tuate in ah Kha Siangtho baptaina a sanna Efesa pawlpite nuntak zia a tomin ah i gen ding. Tua tak ciangin ah Samaria khuamite nuntak zia en pak ding hi leng. Sawltak a lian 8, a neu 15 pan 17na sung teng kimu thei in cin. Amau khua pen kua tung pana lungdamna thu za hiam cih leh, Philip tungtawnin a zak uh hi a, tua khua sungah om mitphial bawlpa Simon a kici mipa a kipan Samaria khua mi khempeuh Philip in ah lungdamna thu va gen in ah na tuiphum hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho pen ngah nai lo uh a, Peter le Johan hong pai in ah amaute tungah khut nga in ah thu hong ngetsak tak ciangin ah Kha Siangtho hong tung hi. Tua pen Kha Siangtho baptaina hi. I theih dingin ah Philip in tuiphumna ciangciang pen amaute pen piangthak hi pan a, ahi zongin ah Peter le Johan in hong pai a thu hong ngetsak tak ciangin ah Kha Siangtho hong tangin tua takah Kha Siangtho baptaina hong ngah uh hi. Tua pen Samaria khuate i a pianthakna le Kha Siangtho a ngahna i muh theih pak dinga kong gen hi. A tawpna ka gen nop in ah Paul i nuntakna hong gen nuam ing. Paul pen Damaska lampi a pai laitakin Jesu tawh a kimuhna panin ah hong piangthak hi a, tua Jesu tawh hong kimuhna pan hong piangthak khit tak ciangin a mit in khua mu lo in ah, tua tak ciangin ah Damaska khua ah hong pai in tua takah ni nih ni thum sung hong om in, tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho in ah Ananias pen na hopih a cianga, Ananias va pai in ah Paul in Kha Siangtho a ngah theih nadingin ah Ananias in ah Paul tungah khut nga in thu hong ngetsak ciangin Paul in tua takah Kha Siangtho baptaina hong ngah hi. A pianthakna le Kha Siangtho baptaina a ngah pen kibang lo hi. Hih teng i et tak ciangin ah sawltakte hun a kipan tu ciang dong A khang a khang in ah Pasian nasemte nuntaknate i et ciangin ah amaute pen Kha Siangtho baptaina na ngah kim ciat uh a, Kha Siangtho baptaina tawh na sem uh ahih manin mite piangthakin cinate a damnate tuni ciang dong i mit in a mu hi. Tunin a gen nop in ah ei zong tukum thupha puak kum i hihna ah thupha i puak theih nadingin, mite piangthak theih nadingin, cinate dam theih nadingin ah Kha Siangtho baptaina a kisam hi. Thukhatin gen leng revival kisam hi a. Kha Siangtho baptaina pen Pentecost ni a revival hong tun tak ciangin ah nungzuite Kha Siangtho tawh hong kibaptai a, tua pan amau vangliatna hong ngah hi. I gen nop in thupha i hih theih dingin Kha Siangtho vangliatna kisam a, tua Kha Siangtho vangliatna i ngah theih nadingin revival i lunggulh mahmah ding, i dangtak mahmah ding a gen nuam ka hi hi. Halleluiah. Tun Kha Siangtho tawh kiphumna ma le Kha Siangtho kiphum zawh nung a thupiang pawlkhat en leng, tua le revival i lunggulh dan ding, revival a uthuai zia, revival a deihhuai zia le bangzah takin ah revival a den thu a ngethuai zia pen hong kitel ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh hih pen thupi lua hi ven. Tua Kha Siangtho vangliatna om lo tawh na kisem zo lo hi. Tua Kha Siangtho vangliatna ngah ma le ngah khit i a pianziate hi takah amaute nuntakna tungtawnin ah en kik ding hi leng, a masa in ah Jesu nuntakna en lehang, Kha Siangtho baptaina a ngah ma in ah amah pen Kha Siangtho nei ciang bek hi a, na bangmah sem lo hi. Tua pen a ngah, Kha Siangtho baptaina a ngah ma hi. Ahi zongin ah Jordan gun ah tui hong kiphum khit tak ciangin ah, a kiphum khit tak ciangin ah Kha Siangtho baptaina hong ngah khit tak ciangin vangliatna hong ngah in, tua kipanin ah na lamdang semin, misite phongin, cinate damsakin, tua hi. Jesu nuntakna sungah Kha Siangtho baptaina a ngah ma le a ngah khit i a kilamdan zia. A ngah ma a nuntakna pen tam kigelh lo a, ahi zongin ah 30 khit, a tui kiphum khit tak ciangin a nuntakna a nasepte pen bangzah takin tam hiam? Hih thu en leng tua le en zong, aw, kei Kha Siangtho baptaina ka lunggulh hi, cih theihna Topa'n hong guan ta hi. Halleluiah. Piangthak a, a tu hiuhiau ciang hi lo a, a next level ah Kha Siangtho luahdimna, Kha Siangtho baptaina i lunggulh ding, revival i lunggulh ding, kong deihsak luat man, tua ka pulak nuam man a, tua Kha Siangtho revival tun khit le tun nung i a kilamdan zia hong gen hing. A nihna nungzuite nuntakna en ding hi leng, nungzuite in ah Kha Siangtho a tun ma in ah Jesu tawh kikhawlin, Jesu in ah amaute thu hilh in ah, thu tampi tak hilh hi. Ahi zongin amaute in pawlkhat tel napi a tel lo uh tam mahmah hi ve. Jesu thuhilhte a tel lo uh tam peuhmah hi. Kha Siangtho a nei ma un ci ni. Tua tak le tuate sung lakah en ding leng hi takah Luka a lian 18 a neu 32 pan 34 sungah en lehang ah, Jesu in ah a sih ding, a sih ding pen a thumvei a genna hi in ah, tua ta pen a genna a bang ci hiam cih leh Jesu in ah, Pasian in Gentile mite khut sungah amah ap ding a, amaute in zahpihin simmawhin cilphih ding uh hi. Tua ciangin amah satin that ding uh a, ahi zongin a ni thum ni-in hing kik ding hi, a ci hi. Ahi zongin nungzuite in hih ama thugente tel lo, tel zo lo uh hi. Amaute tel zawh loh dingin kihem gen ahih manin Jesu gente bang a cihnopna hiam ci-in a thei kei uh hi, ci mawk ei. Kha Siangtho kipuak ma in ah, Pentecost ma in ah, Jesu tawh kum 3 bang kikhawl dih ta, tun Jesu pen a sih ding kuan hi ta. Ahi hang Jesu thugente pen tel vel lo hi mawk ahi ve. Tel vel lo. Tua pen Kha Siangtho tawh kidim ma hi. I nuntakna sungah piangthak hi mah hang, Kha Siangtho nei mah hang, teng mah hang. Ahi hang next step ah tua ciang tawh pen hih Pasian kammal pen i tel zawh ding baih het lo hi ei lawite. Hih sungah thuthukte pen i tel zawh nading pen pianthakna ciang tawh zong a baih lo ve. Jesu le a nungzuite kum 3 bang kikhawl ta. Jesu in thu gengen tel vet lo hi ve. Tel thei vet lo hi. A tua ci ding mah zong a kihemgen hi ci zaw mah lai hi. Peter nihna a lian 1 a neu 20 sungah, Lai Siangtho sunga om thugen kholhnate kuamah in ama pilna tawh a khiatna gen thei lo ding hi ci. Tua leh bang, i pianthak in a Kha Siangtho nei, tua tawh a telzona nungzuite in telzo nai lo ve. Bang kisam? Revival. Tuni Pasian kammal i simsimte i telzawh nadingin ah Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho baptaina. Halleluiah. Peter nuntakna en dih ni. Kha Siangtho a kibuang ma-in ah Jesu kiangah, na sihna ka si ding hi, ci kangkang napi-in ah Jesu hong kimat tak ciangin ah a nung a vuihzuih khiankhian leh, nupi khat in, nang zong hua Jesu tawh kikhawl teh a cih tak ciangin ah, kikhawl mahmah keng ci a, lau in ah a bubu, a lau, a meidawi mipa hi. Tua pen Kha Siangtho baptaina a ngahna mai ve. Ahi zongin ah Pentecost ni hong tun tak ciangin ah bang ci? Kha Siangtho baptaina ngah in, vangliatna tawh kidim in ah Peter hong dingto in, lau nawn dek lo hi. A Jew mipite kiangah thu hong gen a, hih Jesu pen nomau thah hi. Ahi zongin ah na thah uh Jesu pen Pasian in Khrist le Topa in bawl khin ta hi ci-in hangsan takin thu hong gen ziahziah tak ciangin mite lungsim khoih kha a, tua ni-in ah mi 3000 piangthak hi. Tua hi to sanggamte, Kha Siangtho vangliatna a deihhuai zia. Pentecost ahih kei leh revival a deihhuai zia. Kha Siangtho baptaina a deihhuai zia. A tua ma-in ah Jesu tawh kum 3 kikhawlin lau lua kisa in lingling a, ahi zongin ah Kha Siangtho baptaina a ngah khit tak ciangah lauh dingte om nawn lo a, Topa in amah zangin na lamdang lianpi bawl lai hi ve aw. Kha Siangtho baptaina a ngah ma-in nungzuite kum 3 kikhawl a, Pasian Jesu thugente bangmah tel thei lo hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho baptaina hong ngah khit uh tak ciangin ah nak tel lua kisa in, hih takah lungdamna bu bu li hong gelhkhia mawk uh hi ve. Halleluiah. Tua pen kua? Kha Siangtho hi ve. Amen. Tuni tua Kha Siangtho eite in zong sang thei lua hi ve hang. Lunggulh ngiat ni. Dangtak ngiat ni. Lamen ngiat ni. Topa, na Kha Siangtho lo tawh hihte ka tel zo kei ding uh hi. Revival hong tungsak kik in. I tel zawh loh thu tampi takte om hi. Jesu in ah a nungzuite kiangah Kha Siangtho hong tun tak ciangah Kha Siangtho in a sep zia ding a vaikhakna sim pak leng ah, Johan a lian 14 a neu 26na sungah, ahi zongin Pa in keima tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh hong phawksak kik ding hi, a cih tek mahin tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah, Kha Siangtho tun ma-a Jesu in a thugente a tel zawh loh khempeuh Kha Siangtho in lakin, Jesu thugen khempeuh zong khat zong cian lo in ah phawk kiksak a, tuate khempeuh Mate, Marku, Luka, Johan sungah hong gelh kik uh a, tuate pung panin ei in gupkhiatna ngah thei hi hang. Tua hi takah a kaih thei pen kua? Kha Siangtho vangliatna hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho vangliatna tun theihna dingin bang kisam? Revival kisam hi. Revival kisam hi. Topa na revival hong puak kik in ci-a thu ngen ngen dingin tuni-in ah tua dinga kong hat thop nop man hi. Deni sia pum in hong gen hi. Tukum sungin revival hong tung ding hi. Ka sungah zong tukum sian tua a nungta mahmah thu khat hi a, sia pum tung nungta in. Ute naute, kiging ding hi hang. Kiging ding hi hang. Kiging ding hi hang. Revival hong tung ding hi. Paul nuntakna en ni, Jesu tawh kikhawl lo hi ve mah. Ahi zongin ah Paul pen Pasian in ah a ki-imcip ama thusim pilna lak hi zen vaw. Tua a lah dan pen aman koi takah hong gen kik hiam cih leh, Korin masa a lian 2na, A neu 6 panin hong sim leng, Paul pen Kha Siangtho tawh a kidim khit tak ciangin ah, Pasian in ah a ipcip ama lungsim tawng dong lakkhia in ah, tua pilna pen Paul tungah a lahkhiatna, Paul in hong genkikna tua hong sim ning. Ahi zongin a neu 6-na pan hong sim ning. Korin masa a lian 2 a neu 6-na pan hong sim ning. Ahi zongin kha thu lamah a khangham mite tungah pilna thu ka gen hi ci. Tua ka gen pilna pen tu-in a maimang kuankuan ta ding hih leitung mite pilna le vangliatna thu hi lo hi. Tua ka gen pilna thu pen ci, mite theih loh dingin na ci ei. Mite theih loh dingin Pasian in a ipcip Pasian pilna thusim hi a, eite minthan nadingin leitung pian ma pekin Pasian in a na koihkholhsa thu ahi hi. Hih leitung a uk mite kuamah in hih pilna thu thei lo uh hi. Thei hi le uh, a minthang Topa pen singlamteh tungah na that lo ding uh hi, ci mawk ahi ve. Dena hih pilna Pasian a kipcip thulian pen leitung mi mawkmawkte cih thadah nungzuite nangawn in kum 3 a kithuah khit hang Kha Siangtho lo tawh na tel zo lo hi ve. Paul in a genna, tua pilna, a kimcip thusim pilna pen na thei uh hileh Jesu pen that lo ding hi. A gennopna hih thu pen khatvei Sia Zialpi tung panin ka zakna hi a, thak ngah citak thak ngah kai ve. Tua pilna bang hiam cihleh, Jesu leitung a hong pai pen a si dinga hong pai hi ve amah pen. Si dingin, singlamteh tung hong si dingin, ni thum kigui dingin, ni thum khit tak ciangah hing kik ding. Tua pen ama i tupna le ama i gelna ahi ve. Pasian i tupna le gelna pen Jesu hong kum ding, singlamteh tungah si ding, ni thum khit ciangah tho kik ding. Tua pen Pasian tupna le gelna ahi a. Ahi zong tua thu pen, tua thusim pen Satan in thei lo ahih manin, thei lo ahih manin bangci, Jesu pen singlamteh tungah hong that in ah hong kigui hi. Tua tak ciang dawimangpa nuam in, ha, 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 ka galpa zo ta ing ei, hong ci vial ahi ve. Ahi zongin a ni thum khit tak ciangin ah hong thawhkik tak ciangin ah dawimangpa pen a mawl luat lam kithei hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cihleh, amah pen Pasian langpanga kinei lua kim lai pen Pasian i zingvai a tangtun nading amah a pangpi hong suak kik leuleu ve. A zenzen in tua thusim pen thei leh dawimangpa in singlamteh tungah that lo ding. Amah pen Pasian langpang lua kinei pen Pasian zingvai a tangtung theih nadinga amah va tang kangkang. Tua thusim pen koi pan hong Kha Siangtho in ah hong pulak hia? Revival tunga Kha Siangtho tawh kidimna, vangliatna tawh hong kidim tak ciangin tuate nungzuite tungah, sawltak Paul tungah hong lak a, aman hih bangin tua pilnate hong gen hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi, ci. Ute naute, tua i zaksa a piang, tu ciangciang a piangsa thusim tampi tak pen zong Topa in ah Kha Siangtho tungtawnin ah, Kha Siangtho zangin ah a mi siangthote tungtawnin ah tampi tak hong lak khin a, ahi zongin ah hong gen lai ning. Hih sungah a kimcip, a kimu ngei nai lo, a piang nai lo thusim tamzaw lai hi. Tua pen kua adingin koihsak? Amah a it nang le kei adingin a koihsak hi. Tua thusim en bangci thei ding? A kimu ngei nai lo, a kiza ngei nai lo, mite in piang thei ding a up loh thusim tampi tak hih sungah om lai hi. Leitungah piang ngei nai lo revival hong piang ding hi. Mite in piang thei ding a up loh thusim tampi tak hih sungah om lai hi. Tuate bangci bangin kimu thei ding? Kha Siangtho vangliatna tawh kimu thei ding a, Kha Siangtho vangliatna i ngah thei dingin revival kisam hi. Revival Topa hong puak kik in ci-a thu a ngen ding Topa in nang le kei hong sawl hi. Halleluiah. Tukum in Topa in ah na muh ngei nai loh, na zak ngei nai loh, mite in piang thei ding a op loh thupha hong musak ding hi. Hong musak ding hi. Tua dingin ki-ap ding hi hang. Tua dingin ki-ap ding hi hang. Revival a ding tuni-in ah thu ngen ding hi hang, ute naute. Topa revival hong tungsak kik in ci-in ah. Ka muh ngei nai loh na liante mu nuam ung. Ka zak ngei nai lohte zak nuam ung. Mite piang thei ding a op loh thuphate, thute mu nuam ung. Tua dingin ah revival kisam kik ung ci-in ah i thungetnate pan ding hi hang. Ka lungdam hi. Khaitawng in ah thunget lai-in ah upna tawh pulak, nupite aw, tukum Kha Siangtho in na hong sep ding a, mite hong kap ding a, mite hong puk ding a, tissue-te, a khuh ding puante leikhol un ci-in nupite in leikhol hi, kiging khin ta hi. Zat theih pah hi tu laitakin. Halleluiah. Revival a ding kiging in ah khangnote Monday nitak nai 7 pan nai 8 kikal tua ngiat a dingin ah panmun la ta hi. Nang koi munah panmun la thei ding na hiam? Hih takah tangthu khat hong gen ning. 1940 hun pawt lai-in ah Lai Siangtho sang khatah Professor Doctor Orr a kici khat in ah, ni khat in ah a sang naupangte field trip, lihlai paipih dingin ah hong kithawi in ah, bus tawh hong kuan in ah, a lihlai pai nading mun pen koi tak hiam cih leh, England gam ah khanlawngsak John Wesley i a piahdaih enpih dingin ah hong paipih hi ci. Tua siapa in ah a sang naupangte hong paipih in ah, tua John Wesley piahdaih sung hong lut in ah, a inn sung hong lut in ah, a kitchen-te hong etpih in, tua tak ciangin ah a living room-te hong etpih in, a study room-te, ama laibu gelhte hong etpih in ah, tua khit tak ciangin ah ama lupna khan ah hong pai in ah, ama lupna khan ah hong et tak ciangin ah, a lupna kiangah a kom dihdeh, hih dan a kom dihdeh mun nih a carpet tungah na om in, tuate lamdang sa in, hih bang hiam ci-in a dot tak ciangin ah, tua tak a te in ah bang ci hiam cih leh, John Wesley in ah hih gam kikhel nadingin ah, revival tun nadingin ah, zingsang a thawh simin ah amah mun dang a pai loin, tua tak ah khukdin a, revival a dingin ah a thungetna a kom hi ci zen hi. Tua bangin ah amaute in ah en in ah, a zawh tak ciangin ah tua siapa in ah, pai vo le ciah ni ei ci-in ah ciah in ah, ahi zongin ah lamkal a tun tak ciangin ah mi khat kisam in ah, aw, mi khat sing kha ngei ci-in ah, leh ciah kik in ah, leh pai kik in ah, tua tak ah a va zong ding a pai tak ciangin ah, a kitchen teng zong, a living room teng zong kuanan om lo. Ahi zongin ah a lupna khan ah a va pai lut tak ciangin ah, den ah John Wesley i a khukdinna mun lian ah tua a sang naupang a om lo pa, tua tak ah na khukdin in thu na ngen a, Topa, na hong sem kik in, revival hong puak kik in, keimah pan hong kipansak in ci-in thu na ngen hi ci. Tua mipa pen Billy Graham hi. A thungennate zan amah zangin America gam leitungah khanlawhna lianpi tung hi. Ute naute, a deihnak le a ngente tungah tua revival a pia Kha Siangtho hi. Isaiah 44:3na sungah, a dangtak leitang tungah tui ka sung ding hi a ci Topa hi. Tuni revival a ding na dang a tak hiam? I lunggulh hiam tuni na dingto in? Ka inn sungah revival hong tungsak in na ci hiam? Keimah mah panin hong tungsak in, keimah mah panin revival hong kipansak in. Tuni Topa, revival hong tungsak in. Ute naute, i pawlpi ah 2015 in ah revival lianpi hong tung a, tun kum 10 pha ta a, nung nipi in ah Sia Langkap hong pai in tua revival ah thugenpi hong tung kik in, teci panna hong nei a, revival hong tung kik ding hi, kum 10 pha ta hi. Tua kihel kha hi, Sia Khual mahmah zong nung in thunget sungah hong kihel thei a, amah hong kihel thei kik in, tun kum 10na in ah Revival naseptakin hong tung kik ding. Kigingkhol ni, kigingkhol ni. Muang ngiat ni, dangtak ngiat ni. A dangtak leitang tungah tui ka sung ding a ci Topa hi. Note a zah nih thupha kong pia ding hi ci Lai Siangtho sungah. A beisa sangah revival a zah nih ngen ding hi hang. Halleluiah. Na khuk ding la, na khuk ding la, na pawlna na buk a tun thunget kipan ni tun. Hasa pa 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 ka sa pa pa. Revival, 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 revival. Oh, do it again, Lord Jesus. Do it again, Lord Jesus. Revival tungsak kik in Topa. Na revival tungsak in, Hakha lo na tungsak kik in Topa. Holy kata pa ka sa ta pa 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 pa. Ute naute, thungen ni, thungen ni. Revival lo tawh Kha Siangtho baptaina kingah lo a, Kha Siangtho baptaina i ngah kei leh Pasian kammalte i tel dan in kithei lo hi. Tuni-in ah, oh, a kingei nai lo thupha, a ki-incip, mite piang thei ding a om lo thu tampi tak hih sungah om hi. Tua thute i muh theih nadingin revival kisam hi. Sharamai, yaramai, yaramai, yaramai. Heri, yaramai, yaramai, yaramai. Oh. Revival hong tung tak in Topa. Kasarama kasere. Revival, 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 revival. Hashere, sere, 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 sere. Hashere, la, la, ma, ma, ya, la, ma, ya, la, ma, ya, la, ma, ya, la, ma. Hong kipuasuk in Topa, revival, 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 sere. Oh, halakasara. Hey, sara, la, la, la. Pentecost ni a na siap bangin Topa, hong tungsak kik in Topa. Revival, revival, revival. Hong tungsak kik in Topa, revival, revival. Hong muak ung ei Topa, la mama. A kimu ngei nai lo, a kiza ngei nai lo mite piang thei ding a om lo thupha, tua thute Topa nangmah na ka muh theih nadingin Topa revival hong tungsak in. Hih na kammalte ka sim theih nadingin, na kammalte ka theih nadingin Topa kha baptaina kisam ung Topa. Ai, sere, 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 sere. Thungen lai ni, thungen lai ni, thungen lai ni, thungen lai ni, thungen lai ni. Thungen lai ni, thungen lai ni, Topa revival tungsak in. Hai, kara ba ka sere. Revival hong tun thei ding lampi na siam ni, lampi na siam ni. I dangtak nak leh Topa na tu kong tung revival lianpi hong tungsak ding hi. Halleluiah. Hei, sakara ba pa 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 ka sara ba ke sere. Kei tung pan Topa. A tungsa Pentecost ni bangin a thakin hong sem nawn aw Topa. Aw, thangvan meikuang, van meikuang thupi aw, hong tung in a kon ngai Topa. Thangvan meikuang hong leng inla, ka tung hua va bang hong tuang in. A tungsa Pentecost ni bang a thakin hong sem nawn in. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in kong ngai uh hi. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang Sianmang aw, na kha hong sawl in. Sianmang aw, na kha hong sawl. Halhna thupi tuang hong tung in. Halhna thupi tuang hong tung in. Khuavel mialna hong tuam zo hi. Khuavel mialna hong tuam zo hi. Van meikuang aw, hong len in. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Topa aw, na kha hong sem in, na mite Halleluiah. hong kihal nawn in. Hong pia in van meikuang pha in, mithi lungsim hong tah hen. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang thupi. Tuni-in ah Topa tungah i ki-apna, Kha Siangtho i muanna, Kha Siangtho i ngetna, tuni-in ah hih la sakhawm ziahziah ni. Halleluiah. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Thangvan dawng kot hong hon inla. Thangvan dawng kot hong hon inla. Na van meikuang hong sawlkhia in. Halleluiah. Hong sawlkhia in. Vanmang na kiang kong thum uh hi. Vanmang na kiang kong thum uh. Hong sem in tanglai bangin. Halleluiah. Tanglai bangin. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Hong ngai ung ei Topa Kha Siangtho aw. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Thangvan meikuang hong leng inla. Thangvan meikuang hong leng. Ka tung uah va bang hong tuang in. Ka tung uah va bang hong tuang. A tungsa Pentecost ni bangin. A tungsa Pentecost ni. A thakin hong sem nawn in Kha Siangtho. Halleluiah, amen. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Sianmang aw, na kha hong sawl in. Sianmang aw, na kha hong sawl. Halhna thupi tuang hong tun in. Halleluiah. Thupi tuang hong tun. Hei, khuavel mialna hong tuam zo hi. Khuavel mialna hong tuam zo. Van meikuang aw, hong leng aw. Amen. Halleluiah. Hong leng. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Topa aw, na thu bang zel in. Topa aw, Halleluiah. na thu bang zel. Na mite hong hihal nawn in. Na mite hong hihal nawn in. Hong deih in van meikuang pha in. Halleluiah. Hong deih in van meikuang pha in. Micing lutang hong tan hen. Aw van mei, van meikuang thupi. Aw van mei, van meikuang thupi, hong tung in, kong ngai uh hi. Hey, halleluiah. Aw van mei, van mei na van meikuang hong sawlkhia in. Amen. Hong sawlkhia in. Hey, hallelujah. Van mangna thiang kong thum uh hi. Hong sem in tanglai bangin. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong Hong ngai ung ei Kha Siangtho. Revival hong tung kik aw. Amen, amen, amen. Meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Sian Mang aw, na kha hong sawl in. Sian Mang aw, na kha hong sawl. Phalna thupi tuang hong tun in. Amen, amen, amen. Tuang hong tun in. Khuavel mialna hong tuam zo hi. Khuavel mialna hong tuam zo. Van meikuang aw, hong leng aw. Amen. Hallelujah. Oh, van meikuang thupi. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Topa aw, na thu bang zel in. Topa aw, na thu bang zel in. Na mite hong hilhhal nawn in. Hong veh in van meikuang pha in. Hong veh in van meikuang pha in. Mici lungsung hong tan hen. Lungsung hong tan hen. Oh, van meikuang thupi. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Hey, hallelujah. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Thangvan dawn kawl hong hon in la. Thangvan dawn kawl hong hon in la. Na van meikuang hong sawlkhia in. Van mangna kiang kong thum uh hi. Hey, hallelujah. Hong sem in. Oh, tanglai bang hong sem kik aw, Kha Siangtho. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Thangvan meikuang hong leng in la. Thangvan meikuang hong leng in. Ka tung uah va bang hong tuang in. Ka tung uah va bang hong tuang in. A tungsa Pentecost ni bangin. Hallelujah. Pentecost ni. A thakin hong sem nawn in aw, Kha Siangtho. Amen. Revival. Oh, amen. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Oh, van meikuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. I vekpi in khuk lin in tuni Topa kiangah, Kha Siangtho aw, revival kong muak uh hi, revival hong tungsak in. Hallelujah, amen, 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 amen. A tungsa Pentecost ni bangin hong sem nawn in maw Topa. Hallelujah, amen, amen, hallelujah. Oh, revival, revival. Vekpi in ding to kik ni. Aw vanmei, vanmei bang thupi hong tung in. Aw vanmei, vanmei kuang thupi hong tung in kong ngai uh hi. Gamsate'n luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. A bel a gamsate. Gamsate luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Lunggulh ngaungau ni, a dongtak leitang tungah a lunggulhte tungah tui a sung ding Topa in ci hi. Ni tawm ni ciangin ka kha ka sung ding ci Topa in. Ni tawm ni hun hi ta hi sanggamte. Pasian in koi munah ka kha ka sung thei diam ci-in a et laitak hi. Pasian in koi takah ka kha ka sung tam maw ci-in a velvel laitak hi. Tuni Lai Siangtho